Servus. Nous nous trouvons en Allemagne, à Munich, dans la cour de la Ludwig Maximilian Universität. Nous sommes en compagnie de quelques étudiants des facultés de grec et d'études indo-européennes, ainsi que nos professeurs, et nous allons vous lire le début de Daphnis et Chloé en grec avec une prononciation à l'école allemande. Enles boteron en alceinum phon, teama eidon cadiston on eidon. Komos graphen, historian erotos, kalon men, kaito alsos, polydendron, anteron, kataruton, mia pege, pantetrefe, kaita etne, kaita dendra, ale graphe, team puntera, kai technen ekusa, beriten kai technen erotiken, ostepoloi, kai ton zenon kataphemen esan, ton nymphon iketai, tes dekonos theatai, Gnaikes epotus tictusai, kai alai stracam nois cosmusai, paidekaimena, poimia trefanta, poimenes anuremenon, neoi syntetiminoi, leston catadrome, polemion embole, polala kai panterotica, idontame kai taumasasta boltos esken, antigrapsai telegraphe, kai anapsamenos exegetentes egonos, tetaras biblus exepomesamen, anathemamen eroti kai nymphais campani, ctema deterpnon pasianthropais, o kai nusuntisia setai, kai lupumenon para multesai, ton erasten namesai, ton uk erastina propaidosei, Pantoscar des erote fugen e fuxetai, mecres an calos e cal ophthalmoi bleclusi, emin doteos parascoi symphronusi cae don alon graphein. Polis estitens lesbu titulene, migale cae gale, dieleptain gare ripois, ubes treuses des talasses, cae cosme tain gepurais xes tu, cae leucu litu, domise su polinoran, allane sonalen, tautes des poleos des mitulenes, osona postadio nemene conta, agrosen androse daemonos, ctem malviston, ore terostropa, pedia buropora, gelopoi clematon, nomai poimnion, cae het halassa proseclusten, ionos ectetamenes psalmoi maltacae, entoi de toi agroi, menon aibolos, lamon dunuma, paidion heuren upaigos trepomenon, drumosen cae lucme baton, cae cictos epiplanomenos cae poa maltacae, mates ege dodobaidion, entau te aix teus asunices apages engineto polakis, cae doneripon apolibus adoi brepe parimene, pulate das diadromas olamon, oicteras amelumenon doneripon, cae misme brias acmas duse cadignos eton, orai den menaiga vetulamenos bebeguia, metais calais blaptoi badusa, dodoster ec me troias teles, denipiroen hilcon tu galactos, cae taumassas hospere gosen procesin engus,
kai heuriske paidion nare. Mega kai galon kai tes katate nik tesindukes. En sparganois gretosi. Plamudionten garen halurges. Kai porpe crusei. Kai xipidion elepantogon bon. Το μένουν πρώτον εμπουλεύσατο, μόνα τα γνωρίσματα βάστασας, αμελέσαι του βρεφούς. Επέταιδεστες, ειμέτ αigos φιλανθρωπιαν μιμέσεται, νύκτα φλάξας κομιζέι πάντα προς τεν γυναίκα μύρταλεν. Καί τα γνωρίσματα, καί τα πaidion, καί τεν αigαοτεν, τες δεκ πλαγέισες, paidia tictusin aiges, pantaute diegeitai, pos heuren egeimeno, pos eide trefomeno, pos edeste catalipein apotanumeno, doxan de caceine tamen synectetenta cryptusi, to de paidion auton eponomazusi, te daigi ten trofen epitrepusin. Hostan kai tu noma tu paidiu, poimenikon dokoie, Daphnim auton egnosan kalein. Ede de dietus chrono die nusmenu, poimen exagron homoron nemon, druas tu noma. Kautos homoios, Epitynchane kai heuremasi kai theamasi, nymphon antron en petra megale, ta endoten koile, ta exoten periferes, ta galmata ton nymphon auton litois epepoieto, podes anupodetoi, heires eis homus gymnai. Komai mehri ton auchenon, Lelumenai, zoma periten ixun, mediama periten ofrun, topan schema choreias. He oatu antru tes megales petras ento mesaitaton, ek peges anabluzon hydor reitron epoie heomenon. Hoste kai leimon panugraphyros ek tetato protu antru. Polles kai malakes poas hypotes notidos trefomenes. Anekinto de kai gauloi kai auloi plagioi, kai syringes kai kalauropes, presbyteron poimenon anathemata. Estuto ton impaion, ois ardidokos sykna poidosa, doxan polakis apolias parike. Colasai de bulomenos auten, kisten proteran eunomian catastesai, desmon rabdu chloras lugisas homoion broco, de petra proselten, hos ecis lepsomenos auten. Epistas studen iden, hon elpisen, alaten mendidusan panu anthropinos den telen, es aptonon tu galactos holken, dode paidion aclauti labros, es ampoteras des telas metaperontos stoma, cataron cae paidron. Hoia des oios de glote do prosopon apolicmomenes metatoncoron des tropes. Telu en tuto do paidion, cae parecito cae tuto gnorismata, mitra diacrisos, hypodema de picrysa, periskelides crysai. Theon de tinomitas to eurema, cae didascomenos parates oios, elein de to paidion, cae pilen anairetae mentobrepos epangonos, apoditetae de tagnorismata cadates peras. Eucetae de dais nymphais epityche creste trepsae tenicetin auton, capi kairos en apelaunen den poimen, elton esten epaulin,
te gunaiki diagitai ta obtenda, dignusideta euretenda, para que leuetai tugatrion nomisden cae lantanusan pos idion trepim. Hemen de nape, tutogar ecalito, meter tous en cae epili topaidion. Pos periputes oios, pareodoci metenae, de doicuia, cae titetai caude poimenicon onoma prospist in auto Chloen.